Min bikɛ displace jɛn bɛ ra car a ci kɛn ŋäc. A very soon kɛn Ofeno a wäni kä Lul. They will bi kɛn cieŋ area tan kɛn abandon bi kɛn ba̱ny Nuɛri bi rɔ bar. Ko ti lät kɛn kä Nuɛri a wä ŋic kɛn bikɛ wuth. Plan ku kɛn plan wä ba na näk, they plan ku bi kɛn cieŋ bi kɛn abandon. Believe it or not. Nɛy tini kɛ human animal. So mi dieli kɛ human animal, mi thiee kɛ human animal bi ɛk ce̱tkɛ kɛ ko jɛn kɛn a liŋ ɔ. Ba la liŋ ni min jiɛɛk mi cɛ raan näk, bia raan ni näk right now, not tomorrow, right now. Cia believe ni bia raan, bikɛ raan dun näk, bia lät kä mi jiɛɛk kä guic kɛ yɛn kɛ nɛy kɛ animal. Bia lät, bia tok kɛ nhiam. Wi̱c dee cieŋ dee na, wi̱c dee yiɛn kɛ ŋa̱t kɛ näk kam dumni ca na näk bath ca thol bi la attack ki bɛ na näk, ca na attack ki ba na näk, ki ba na yieth kɛ ŋɔm. Yɛn na mi cieŋ yɛn kɛ nɛ inɛ itɔni. Bia act exactly kɛ way act kɛ. A jɛn bi kɛn understand ko bar cɛ liŋ kɛ ji̱th, liŋ kɛ waŋkɛ. Any terrorist wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ liŋ kɛ ji̱th lɛ kɛn liŋ kɛ waŋkiɛn. Mi liŋ kɛ waŋkiɛn kɛ jɛ wun area diɛn bia ka tɛk, bia näk ni yiŋ waŋ, bia jukä, bia guɔ, bia dhɔriɛn, bia waŋ. Bi kɛn liŋ kɛ waŋdiɛn. Ɔ mëë ni ŋa mëë ci na yieth kɛ last year kiɛ 2 years ago, almost 2 years ago. Mëë ci kɛn ko̱r kap teti, ɔ mëë ni ŋa ca kä downtown Gambɛl ni ca dhɔriɛn ci kɛn ba̱ny piny, ci kui̱ kɛ a jɔc, kui̱ kɛ a jɔc ɛn diaal. Kä tuɔk ko̱r kä thil kɛ ko̱r mi lip kɛn Nuɛr kɛ jɛ. Mi tekɛ kɛ brain, they act like a human being. Mi cɛ ben la ko̱r ci ja car ji̱ ram mi tɔt mi ti kɛ brain. If you are really human being, kä ŋi̱i̱c population kui̱, ca tuk wuni ko̱r. Ki bi ko̱r bi duth bä yiëth ram mɔ. Ku ram mi tekɛ humanity, ram mi human being. La ŋäcɛ ni result. Okay, mɔ a yiëth kɛ ram mi tekɛ buɔ̱m. Bi kulo gur di bä gula disaster kɛ. No, banɛ pɛl ko̱r gɔaa ni mal. Bɛ mi kɛ yi real human being dee kɛ go̱r ni mal. Mi lat, mi tɛm ku kɛn kä kɔn dee kɛn lat through court. Yɛn wee dee kɛn kul tekɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Ti diaal bi kɛn kɛ pɛl kɛ ci human being, bi kɛn bi choose ni mɛn bikɛ juɔc raar. Community mi ce̱tkɛ nɔ bikɛ disappear kɛ Gambɛl. Ruac kɛ kɛ run diaal Nuɛri thilɛ Nuɛri thilɛ, just a nonsense. Ruacnikiɛn thilɛ government kä Ethiopia mi lakä ci bɛ rath ca ya nhɔk kɛ kɛn ci kɛn it kɔ. Mi ci Meles ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ ŋa̱t kɛ leadership, I mean, kɛ leadership ci kɛn ben kɛ bɛ kɛ kɛl kɛn bɛ kɛ buc kɛn bɛ. Thilɛ bɛ ti ci jiɛn wä kɛ buc kun, there is no system mi gɔaa kä Ethiopia during Mengistu Haile Mariam. They join rebellion, kɛn i̱ diaal a jiɛn ci wä kɛ rebel, kɛn i̱ di criminal go̱o̱r kɛ dee yiɛn ya na näk a ti cier näk. Kɔ fɛnɔ kɛ 1984, 1982, 83, ca ti cier in ŋuan kɛn kɛ näk kä fɛnɔ jɔk Kiir. Kä Maker, kä piny mɔ gua̱thni diaal ca ti cier kɛn kɛ näk yio̱r bar. Kä jɛ näk wi̱i̱ den wek Sudan. Ni ti bar rɔ̱diɛn bar kɛ criminal go̱r di lo̱k kɛn dee yiɛn. Cu wä jiɛɛn, cu kɛn rebellion kɛn wä join. Cu kɛn opportunity wä jek. Jɛn ku luny kä Gambɛl ca bi leader a guɔ. The very criminal tëë juɔc kɛ ku lo̱k kɛn bakɛ yiɛn. Cua bi kam leadership ŋa̱t Meles Zenawi kä Gambɛl. What happened kä Gambɛla? Leadership mi ca kam former criminal. Ti yɔr bar. Ci kɛn opportunity kɛn jek. Ca Mengistu ca overthrow. Cua kɛ cu trust ɛn rebel Ethiopia. Meles Zenawi nɛy ti gɔw, kɛ nɛy ti gɔw. Mi ca kam kuɛɛr, what happened? A gua a lämu mi bar. Cu kɛn a näk kɛ 1992. After 1 year ci Mengistu ca juɔc raar. 1992 ca gua a lämu ca näk again. Why? A bar mi jɛ kɛ 100% thilɛ Nuɛr bi lɛt. Kɛn i̱ ti ca wä näk du mɛ näk a gua. Yɛn ɛ ci Meles Zenawi take a second thought. Wow, what kind of these people is that? Cua dee mi di̱i̱t cua luny yieth na, yi dee yieth kɛ ko̱r di̱i̱t, ko̱r di̱i̱t cua gɛr a tuŋ kɛ cua bi näk kɛn kɛ a bɔl gua. Ko̱r mi di̱i̱t. Bɛr kɛ criminal in nature, kɛ terrorist in nature, kɛ human animal in nature. They are not human being. So kui̱ kɛn mi lät kɛn ku kɛ Ci na te confusion kɛ guic kɛ jäl kɛ tekɛ ciök kɛ kɔn guic kɛ nɛ dɔ̱ŋ ɛ human. They are not human being. Mi la na thuɔk kɛ human animal. Kul mi lat bɛr ni cia la lɛt mi bɛ tekɛ mi duŋ bɛr thilɛ duŋ nuɛr mi la bɛr a lɛt. Bɛr cɛ nuɛr di appreciate ku thilɛ kɛ judgment mi gua, thilɛ kɛ dɛɛkä mi jiɛk ɛn mi kui̱ kɛn dɛɛkä mi jiɛk ɛn mi gua, thilɛ appreciation. Cäŋ bar mi jäl yɛn mi rum yɛn bar daak bɛ yi kuɛth mi ci guic bɛ yi kuɛth bɛ dhööc. Kɛn yɛn mi jiäk ni wal bɛ dhööc bɛ yi kuɛth ba. Bɛ di moc kɛ döl bɛ ji̱ bök bɛ wi̱i̱dɛ yak bɛ wee ciɛɛn. Kɛ jɛn the same ram mi jäl yɛn kɛ jɛn ram mi gua̱cni yɛn dee duɔ̱k thara diɛn mi dee bök kɛ jɛn. Bɛ jay ni nhiam duɔ̱k ciɛɛn. Sometimes bi lɛ liɛc bi tok dɔl. Are you serious? Nyi ɛ ciɛɛn. Yin ciɛɛn ɛn tetɛ wi̱i̱ jälɛ ba kɛmɛ ka̱n bä ciɛɛn. Ɛn ɛ dol kɛ rɔ dol jɛ rɔ lɛl jɛ dɔŋ piny dee kɛ jiɔm däŋ jɛ jiɔm jɛ dol jɛ kam nhial yɛ bä. Sometimes di li̱w ɛ tok. Nɛ yi nɛ tini kɛ criminal in nature, they are human animal. Cikɛ nɛy dee na ruac kä Gambɛl. Gambɛl yɛn kur guic thil tëëkɛ insecurity mi ruac bɛrɛ na nak ni na. I hope Doctor Abiy bɛ guic kɛ waŋdɛ. Leadership cɛ dee ŋot kɛ bär. Nɛy yi tini thilɛ kɛ thinking. Kɛ kui̱ Gambɛl a kui̱ Gambɛl a dara state mi gɔaa mi tekɛ good security, mi tekɛ development thilɛ yɛ. La bar a bi wi̱i̱ kɔam ko bɛ la ni criminal minded bɛ näk ni Nuääri kä näk a buny kä kual kɛn yio̱w. Bikɛ lɛ diaal bi kɛn control kual ni yio̱w thi̱n mi gɔaa mi la development mi la kɛn yɛn kɛl. They are nothing. Zero. Okay. So tin tuɔɔk Gambɛl a jɛn ɣöö cikɛ raan näk mi dhöl raan mi raan lam lɛr Gambɛl yɛn wëë ri tekɛ cukɛ ca wä näk. Cikɛ jiɛɛn pan, cikɛn bɛr, cikɛn piny ri kɛn attack, cikɛn raan gat, cikɛn gat mi dhor mi tɔt cikɛn yɛk kɛ ŋɔmni. But kɛn liw te ni yɛn kɛ buɔɔt. So kɔn la yɛn gaat Nuäär tin cieŋ Gambɛl. Gaat mi cieŋ yɛn kɛɛl kɛ bɛr, ɛŋɛ yɛn ta̱a̱ bɛr. Pith yɛn kɛɛl, dap kɛn same environment, ya ruɛl gɔɔl kɛɛl. How dee raan a car bi jiɛɛn kä yi teŋ thili pol, thili nɛy tekɛ mɛc wi̱i̱ la puɔ̱nydu. Kä area mi kua kɔn tol bɛr. What's the problem kä Nuäär kɔn? Why? Cieŋ na kɛ bɛr ni ciaŋ nɛ kɛ na ŋäc yɛn nɛ. How dee jiɛɛn kɛ cok kä wi̱i̱ kä yi teŋ? Kä ruaadu ji̱ lɛt kum. Thili ram mi poli mi tekɛ mac. Thili mac la ji̱n. Something wrong. Na cieŋ kɔn kɛɛl ɛ 24/7, cieŋ yɛn kɛɛl 24/7 is still yɛn carɛ decision ni jiäk ti ba raan wä nɛk run ni bi jek bɛc kɛ ni ci doth ɛ tɛɛk. Not you go you live. Raan mi ti kɛ lan ni ciaŋ bi ŋa̱c ji̱n target. Kɛ ni ku kiɛn ti mat yɛn government kɛ kɛ. Kɛ ji̱n target mi ti thok kɛ riɛr ji̱n target. Bi rɔɔdu protect. Raan mi ji̱n politician ca jäl kä rɔɔdu. Bi jäl kɛ ni jäl ji̱ kɛɛl ji̱ secure anɛɛku. Ci raan jäl kä rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi raan ji̱ raan government. Ca jäl kä rɔɔdɛ wɛɛth ɛ cɛŋ kɔn wee rɔɔdan ci bi jäl kä rɔɔdu ku ti na kɛ la ti kɛ ji̱ tɛɛr. Ji̱n kul guic any politician la jäl kɛ ji̱ security gaŋ jɛ. Gua̱a̱ wee thi̱n ba kɔn guic ba ciɛk. Ku raan government ni ciaŋ la tëëkɛ tɛr. Within your own community kɛ tɛr kɛ na. Ku tɛn i̱ go̱o̱r ba inäk. Ku guic ji̱ dɔ̱ŋ ti ŋɔak. Jɛn the reason why ba la bi protect jɛ kiɛ ba i̱ protect. So let government ni ciaŋ a danger. Mi ci jek la politician go̱o̱r let government bi ŋa̱c i̱ la bi tëëkɛ danger. Anytime dee jɛ näk. You gotta use security bi dhil tekɛ naath. Ti bi gaŋ di raan pɛy yi̱i̱ ku ti kɛ every day di raan pɛy ti gaŋ ji̱ wi̱i̱ni. Jälɛ kɛ mac luk ni kɔru gua̱ wi̱i̱ thi̱n bä kɔn thi̱n bɛ mi dom wi̱i̱ naath bɛ na jiö tëë jiö wi̱i̱ anani. Ci ram kulɛ jɛn your protector. Ku ji̱n politician. Your whole life bi ŋa̱c yo̱ tëë high risk. You bi have to security bi la lɛ la ji̱n ci bi ŋäth government security. Ji̱n bi dhil your own private security bi rɔ protect life du di̱t. Ɛn jɛn. So ɛn tämɛ ti ram mi duɔ ci rɔ dee ben ji̱n Tut kiɛ ŋa mini luny jɔk. So ɛn kuay tuany nin cɛ ci gul jiɛn. So if mi ti thin go̱o̱r ben yɔ ko ci request and then luny jɔk banɛ judo gua tɔt kɛ bɛ jiɛn. Tɔ kɛn dee lat kɔn wunɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ yɛn jɛ kɛ cär. South Sudan min yɛrɛ wrong system. Gambɛl mi tek insecurity jɛ kɛ bɛr kiɛ Anyuak terrorist. So to deal with those people is simple, very simple. It's just a matter of time. Kuna mi ŋi̱ cian in ciaka lɛn cia ŋa̱c, cia ta̱diɛn cia ŋa̱c, gua wek guthin cia ŋa̱c. So bia prepare ko bia kɛ face kɛ reality. Okay? Bia kɛ face kɛ reality. Yɛn la kɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la dee kɛ action. If something mi ci hurt kɛ run in ŋuan kɛ ŋɔŋ, bia action, bia use, bia jɛ let go. And then bia doth la, bia doth rɔɔdun. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk na rɔɔdiɛn. Mi tëë kɔmiɛn mi ci rɔ position to kill people. Okay. Go̱o̱r bi na näk. Let's do it. Yɛn the same thing bia jɛ lat. Okay. Tuc mi ti thi̱n yɔ dee ben. Bä the time along. Jɛ nɔ. So mɛn diɛn dee ɛt, mi dee ɛt thi̱n. Yɛn ni diaal tin, ci yɛn ni Nuäär diaal ti te Gambɛla. Wä ni kä Nuäär diaal ti kä South Sudan. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n, a te kɔn thi̱n nɛ, thilɛ mi jiɛk thi̱n. Min jiɛk a human being. Kɔn human being, we are the problem. Lɛn thilɛ issue, pi̱w thilɛ kɛ issue. Kɔn human being kɔn tekɛ change, te jiɛk ni kɔn. Piny cɛ rɔɔdɛ change ci tayɛ wal. Ala kɔn ɛn a lɛn a, ala gɔɔydan ɛn nhɔk kɔn nɛy diaal mɛ ram ci kɔn cieŋ jiɛk banɛ bi tui̱t gɔaa. Ala gɔɔydan banɛ 20% banɛ cut. 20% banɛ lɛ la mi jiɛk. Kä nɛy diaal thiek kɔn. Nɛy diaal thiek kɔn mi jiɛk banɛ 20% kä gɔɔydan banɛ 10 to mi bi jiɛk bɛ nɛy di wul pace. A jɛn wee liŋ naar jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ mi kɛrɔ position kɛ direction mi gɔaa. Mi bi protect. And then ci bi tekɛ mal. Ni diaal thiek kɔn teni kɛ ni di jiɛk thil thuɔk mi jäl kɛ kɛ. Min yɛr kɔn ɛ la thuk lat kɔn thuɔk. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ thil thuɔk mi go̱r. Ɛ la puɔ̱ny thuk mi la di ji̱ puɔ̱ny a ji̱n victim tomorrow. Kɛ thuɔk la di ba näk ni ji̱. Thilɛ thuɔk mi te thi̱n kɛnɛ diaal thiek kɔn thilɛ kɛ thuɔk. La kɔn a ŋot kä thuɔk banɛ thuɔk lat kɛ ci kɔn mal, kɔn mal lat kɛ rani ci kɔn tekɛ mal mi na cu jal win fɛk ni lät kɛn pɛl go ba kɔn näk good people. Kɛ good number of people. Politic ɛ kac. Pɛl na rodiɛn. Politic thil thok mi a thin. Mi ci jek la politician bi jiök bi ŋa̱c wun ɛ danger jɔ. Thot kɛ ni pɛl thin. Dee ruac mi jiɛk dee rarɛ mi gɔaa kä ciɛ jɛn jiɛkɛ. But ŋi̱i̱c jɛ ji̱n politician ŋi̱i̱c jɛ ci ciɛ ɣöö mi gɔaa jiɛkɛ. Bi security bi guarantee. Kiɛ kui̱n ɛn kun bi guarantee security. Ni cɔl bɛ tin kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Cɛ kɛ cak ala ji̱ ka̱a̱cni thilɛ bar mi la thuɔk lar kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Therefore ni di ji̱ ka̱a̱cni kɛ terrorist. Ti ba ti ji̱ la thuɔk da ji̱ la thuɔk. Dakɛ a ber kanɛ mɛ liŋ ni mɛ guac cieŋ kɛ ber nyɛ ŋuan a thil bar nyɛ la thuɔk. Kac after kac. Ala jɛn piny cɛ rɔɔdɛ ciɛny ciɛ mëë wal. Mɛ la lak bi community bia ri kɔn ŋa̱c. Tëëkɛ ji̱ guiɛɛri ti nuääri ti la jiɛn bikɛ wä tha̱a̱c kɛ nɛy ti bi nuääri näk. Nɛy yi nɛy tɔ̱ ni kɛ nɛy la tiɛt community bakɛ ŋa̱c, yi nɛy tɔ̱ bakɛ identify bakɛ ŋa̱c. Nɛy yi nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ tɛɛr community kä. Kɛ number one ji̱ tɛɛr tin la go̱o̱r kɛ bakɛ identify. Ba raan lät kɛ min jiɛɛk la lät kɛ raan. Ku politic ni ciaŋ ni la ya destroy kiɛ ku yɛ näk kɛ ji̱ dhuaarun. They act like they are nice people. Ba guiɛɛr kiɛ laat ya bi lat bɛ kɛn mɛ naŋ raar ba wä kam ji̱ tɛɛr. Run bi rɔ ji̱ lɔ ja jɛ näk. Kɛ ruac jɛ la di kɛ meeting kɛ private. Kɛ ci ŋäc ji̱ tëëk ram mi naŋ laar mi tëëk kɔn na kiɛn kɛ bɛr kiɛn i̱ kɛ kiɛn tëëk against the Nuer. Bia ni ŋuan bia kɛ luth. Bia ku lɔŋ ka kɛ wä naŋ ruac mɔ kɛ wä näk raan ɔ. Kɛ ram mɔ tëë ni kɛ yɛ kɛɛl mi Nuäär. Cua jɛ kɛ ni mi lat dee rɛy Nuäär ni ŋuan kɛn tha̱a̱ŋ nath kɛn tha̱a̱ŋ ŋuan kɛn ŋa̱c. Piny cɛ rɔɔdɛ ciɛny ci ta̱yɛ wal la human being cɛ rɔɔdɛ ciɛny. Ɛn täämɛ ɛn raan go̱o̱r ni mɛ duɔ̱ɔ̱r jek cɛ kɛɛr kɛ bɛ gat gua̱n ja nakɛ. As long as yio̱o̱r jek bɛ ja nakɛ. Ni dhɔrun cul ŋot kɛ thuɔ̱k, thilɛ thuɔ̱k mi go̱o̱r kɛ your security bi guarantee kɛ rɔɔdu. Not a tam diɛn to trust. Mi lat kɛ meeting, mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mi duŋ Nuääri. Cua lan jɛ bia lan jɛ bia tam ni jɛ piny bi na ruac. Any community, anything gua ruac na thin gua tin cieŋ na thin la yɛn a ŋa̱c dhɔrun ti ni ram ram jiɛɛk community. La yɛ raan a ŋa̱c ram ram jiɛɛk. Raan mi ŋa̱c jɛ tëëkɛ liŋ kɛ ji̱ tɛr. Thilɛ meeting mi dee lat tëë thi̱n. Kä ram mi ŋa̱c jɛ tëëkɛ tɛr la wä lat tëëkɛ liŋ kɛ ji̱ tɛr. Kä ni la go̱r kɛ wun ɛ bakɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Gua̱n tɛr a Nuäär mi ci kɛ ji̱. Mi nööŋ laatkun nyiŋ private ni nyiŋ Nuääri bɛ kɛ nööŋ ji̱ tɛr. Mi guic mi gɔaa kä bɛr mi nhɔk kä bɛr. Ban mi gua̱c kɛ nyiŋ bɛr nakä ni. Forget about all this. Näk kɛn i̱ jɛn kul wee ci kɛn ruac. Ku ŋi̱i̱c jɛ mi wi̱i̱ ruac kiɛ wa i̱ diw ba i̱ näk ci kɛn diɛw ni jɛ nakä ni jɛ. Bar mi tekɛ liŋ kɛ Nuääri kiɛ bar mi lat mi naŋ laat bɛr ni ŋɔ Nuääri. Nak gi̱ mɛn i̱ go̱o̱l wël wël a tham palɛ. Yɛn kɛl nhɔakä bɛr. Ku community a dhil tekɛ system. System yɛn ku la protect, bɛ yɛ protect. Kɔn mi kɔn nɛy di nakä kɔn ti Nuääri kuak la pal kɛ jäl kɛ nɛy nath a ŋa̱c kɛ jɛ ca identify kä yalɛ kɛ mi jiɛɛk. Ma nɛ kɔn rɔɔdan. Politic ni ciaŋ bia serious security bia jɛ la ni dhɔrun. Bia rɔɔdun identify ram tëë ram gɔaa. Raan mi tëë kɛ liŋ ji̱ tɛ̈run. Jɛn number one, gua̱n tɛ̈run ɛn bia lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ca pɛl. Cäŋ cia näk ni jɛ. Bia duec kiɛ bia jɛ yiɛn. Bɛ ruac bɛ ŋɔak bɛ kɛ lat. Security number one kä society. Bia security bia set bia thiec ni lat kɛ security. Cia ruac kina ruac kɛ baap. Cäŋ cual ni Nuer community meeting kina ruac kɛ baap la tëë kɛ security agent ti ca rɛl ti ŋäc na kä city. Ti nak kɔn ni ciaŋ kɛ thuɔɔk kä kɔn thuɔɔk pal ni jɛ. Lan yɛ kä Nuɛɛr kä ro̱o̱dan cuanɛ lat nɛy kɛ kiɛn. We don't need thuɔɔk ba lat nɛy ti thiek kɔn ti nak kɔn. Tekɛ kɛ mi tekɛ kɛ mi riɛkdiɛn ɛ ti mi naŋ kɔn thi̱n. Ku na mi ji̱ tɛ̈run ti ci yɛ nhɔk ti näk kɛn yɛ. Yɛn bä bia system bia set again kɛ. Ca kɔn dee yak ni tɔt minority na kɔn kam dun every single day kä ci kɔn kɛ näk. Kulɔ la ŋun mɔ. Ci ta̱a̱ rɛɛk kɛn ta̱a̱ wecɛ wal kɛ guul. Rɛɛk thil thuɔ̱k mi latkɛ. Thuɔ̱k lätdiɛn kä ro̱o̱dun. Mi diɛldiɛn kɛ nɛy ni ŋuan kiɛ nɛy ti thuɔ̱k duël lätdiɛn rɛɛk. Ɛmɛ diɛn kä system kɛl thuɔ̱k duël lätdiɛn tiɛn kä tɛk riɛn wal. Bia use ni politic kä bia protect. Kä politic bä mi lätdiɛn ni ciaŋ cia ci ni support ni ci ni appoint ni ram mi thol luɔt. Ram mi thol luɔt cia ja wä nhiam. Ram mi tekɛ luɔt jɛn ba ja wä nhiam. Ram mi lukɛ ni ti ji̱ ram mi go̱o̱r yɛn mi bi yɛ symbolize kä politic kiɛ bi yɛ president. Ram mi lukɛ thok duël mɔ ji̱ ram mi go̱o̱r yɛn kɛ ni go̱o̱r yɛn ni pua̱nykiɛn bia kɛ keep. Kum lukɛ kɛ ŋäc kɛn ni tɔ tekɛ kɛ thok duël kä kuɛr protect. Ram mi luk kɛ bɛr ji̱ ram mi go̱o̱r kɔn. Ram mi luk, ram mi nhɔk bɛr, we don't need that kind of human. Ca go̱o̱r Nuer community. Wä dan a lead. Ram mi luk bɛr ji̱ ram mi go̱o̱r kɔn, ku luk bɛr ku tëëkɛ saying. Ku tëëkɛ buɔ̱m. Ku tëëkɛ kɛɛl kɛ ciëmani. Canɛ dee ya̱a̱ Gambɛlɛ ɛn i̱ ri thil luɔt ti tɔt ti minority ti thil population. Cikɛ ji̱ näk nath jɛ ni kɛn i̱ mi gɔaa kä kɛ. Kɛ the assumption ɛ kɛn i̱ näk kɛn kɔn dɔ̱ŋ bi Nuääri bikɛ jiɛɛn kä Gambɛl. This is the assumption. Nuääri ti kul jiɛɛn kä Gambɛl am tëëdi. Wi̱c mi dap na thin thil dhɛni yɛ thil dhɛni ɛ lɛn dun. Kui̱ lɛ bar kɛ nɛy ti ce̱tkɛ yɛ. For what? Intimidation, terrorism, kam dum nak a naath dɔ̱ŋ Nuɛri puɔt. Dɔ̱ŋ bi na jiɛn ba cieŋ abandon, ba̱ny kɛ cieŋ piny mi dhɔrun kun a lɛ wä ni. Nɔmɔ jɛn assumption bɛr. Nyuɔ̱th ni kɛ ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Nyuɔ̱th ni bɛr ɣöö yɛn ŋa̱a̱ni. Nyuɔ̱th ni bɛr ɣöö yɛn thilɛ yɛ luɔt, thilɛ yɛ, thilɛ jɛn la yɛn kɛl. Whether tëë ni ku support go̱lkä, ba nyuɔ̱th kɛ thilɛ yɛ luɔt. Ci mɛ kɛn mɛ tekɛ good time kɛ diɛn kani bikɛ kɛ forum ni diɛn kani, bikɛ diɛn kani cɔl ba kɔn ba attack, ba kɔn kuth, ba kɔn lat go̱o̱r yɛn iŋuan. Cath kɛ riɛt. Thil ram bi Nuɛɛr remove ciënɛ kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r. Ram bi kɛ ko̱r bɛ Nuɛɛr kap ko̱r. Impossible kɛ ba pɛn. Bia dol la thuk duel da̱ŋ diɔ̱k, tɔ̱ mi da̱ŋ ŋuan bia jiɛc Nuɛɛr kɛ ko̱r bia ben. Bia feel sorry mi wä ni respond. Buɔ̱mdan ni bleeding. Ci kɔn a yak a yɛ, but mi cu ben ko̱r bi Nuɛɛr attack mi wa nyuɔth ji̱. Ci bi luny jɔk forever. Ko ci kɔn a yak. Gambɛl ni mɛ ba yɛc from terrorism. Ba good state mi gɔaa, ba kɔn diw ni bɛn na nɛk ba dhil tuɔɔk. Kɛnɛ inɛ tini ba kɛ bɛn leadership cɔl bɛr tini ko they fail to govern, they fail to lead, they fail to protect, kid, they fail to develop the state. Cikɛ ni di, cikɛ fit kɛ position to be leader. Kä Gambɛla kilil. Ko ca kɛ ja leadership den ja nɛn kɛ kuäär ben bi kuäär after kuäär. The same thing a lɛm ni tuɔ mɔt in wulɛ. Kuäär allow ni bɛ to kill Nuer. Is looting public fund. Exact jɛ leadership ben go̱o̱r bɛrɛ wä bi kɛ nuɔŋ bar mi bi Nuer näk. Ethiopia do not compete kɛ development. Kuna compete education. Mi cia wecdun lɛ lɛw te good security. Bia duel gɔr yalɛ kɛ bia lɛ school bi nɛy diaal bi ben kɛ state. Gambɛla tëëkɛ university nɛy diaal ben kɛ region diaal ben na Gambɛla. Na kɛ Gambɛla University. Mi la na bia cuɛŋ kɛ bɛr ti insecure nɛ kɛ nɛy diaal, nɛ kɛ Buny, nɛ kɛ Nuɛri, thil reason why nɛ kɛ na yɛ. Mi cit kɛn la ja lɛl kɛ te ba system ba set, minority di right now run in wan then ba kɛ bɛn to leadership. Why ba na ruac, wec ba naŋ kɛ system Ethiopia, the rest of Ethiopia. Thil minority bi na lead. Mi wi̱c Oromia kilil, ci den Oromia thin rɔ diɛn te do̱r kɛn thin, te ni kɛn leadership. Mi wi̱i̱ kä Amara kilil, ci Amara 100% te thin, te do̱r kɛn te kɛ thin. Amara kilil. Te do̱r ti guur. But te ni kɛn kä power. A yɛn wee ba Gambɛla ba symbolize kɛ jɛ. Wee ca dee ruac jɛ nɛy ti kui̱c mɛn go̱o̱r kɛn nɛ. Nɛy ti la car impossibility. Something mi ci dee happen. Jɛn mi kɛn go̱o̱r bi kɛn la lɛt kä ci dee happen. Irun bɛ kɛ cu displace. Kä kɛ car in ba na, bi kɛn blame ni nɛy ti joc kɛ. When in fact kɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r tɔ̱ kä bi na nyiey. Duŋ bɛrɛ thiakä like one, two, three kɛ. Very simple. One, two, three. Ci mi dee na nyuɔn. Very simple thing. Ko ni tɔn ba identify.